Para Nortec Nicaragua, la participación social y conservación de los recursos naturales son componentes muy importantes para lograr éxito en el negocio forestal. Hemos propuesto la conservación de extraordinarios valores naturales que han sobrevivido en algunas fincas. En la Corona Boaco hemos creado la reserva Bosques de Tanzania, donde se han visto 202 especies de aves, registrándose además 63 especies de anfibios y se conservan una gran variedad de árboles forestales. Aunque todavía no conocemos los nombres de todos, promovemos estudios y actividades en esta reserva. La clave de nuestra producción forestal sostenible y la conservación en estas áreas es posible gracias al talento de manos nicaragüenses. Nortec Nicaragua.